Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Oras sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 3 minutos gikan sa alas 8 sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern. Yes, good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Adlaw nga Miyerkules, mga higala, Marso 11, tuig 2026. Welcome sa aton nga programang Good Morning Eastern Visayas. Maghatod kaninyo sa mga nag-una nga balita sa tibuok Rehiyon 8. Yes, atong makauban ang ato nga mga sister stations, ang Radyo Pilipinas sa Borongan, Radyo Pilipinas sa Calbayog, ingon man ang Philippine Information Agency ug DYDC diha sa Baybay City. Yes, kami maghatod sa mga nag-una ug lab-as nga impormasyon para sa tibuok Eastern Visayas Region. Sa ngalan sa ato nga station manager, Sir Dindo Alaras, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Dalia Abiera Orit. Awan nato sa master control, Kuya Rito Cabales, ug ang ato nga mga intern sa Southern Leyte State University. Yes, kumusta man ang inyo nga kabuntagon? Hopefully, an amo sa maayo nga kahimtang sa panglawas. Oh, hingpit na dayon nga nahimo nga tropical storm kining gitawag nga Bagyong Nuri. Oh, base kana sa weather update sa PAGASA as of 3 a.m. kaganina nga buntag, but ato nga ipasabot, no, nga wala pa kini sa ato nga Philippine Area of Responsibility, no, naa pa kini sa gawas. O, apan aduna kini epekto kining trough sa, o bagyo. So, ang lokasyon niini an nasa 1,290 kilometer east of Eastern Visayas. So, mag-amping ato nga mga kaigsuonan kay posible nga makasinati og mga pag-uwan karong adlaw. Yes, of course, mayong buntag ta sa aton nga mga kaubanan diha sa DYES sa Borongan, pinaagi kan Ate Soca Beria. Yes, sa DYOG, we have ang ato nga ASM, Sir Jean Navilon. O, si Sir Glody Cayunda diha sa DYDC, VSU, Baybay City. Ug, o, murag wala pa ang Philippine Information Agency. O, good morning ta sa ato nga mga higala diha sa Philippine Information Agency, gipangunahan ni Regional Director Sir Rian Arinto. Alright, bueno. O, ato panginanahon kung kumusta ang mga nag-una nga balita, ang update sa panahon ug ang mga importante nga impormasyon nga ato nga masayran adto ta biyahe sa Borongan City. O, pinaagi kan Ate Soc Aberia. Yes, Ate Soc, good morning. Good morning, Eastern Visayas. Ate Soc, naka-mute ka ata. Ayun. There. Yes, damo nga. Damo nga. Sugad man an aton mga kausa ha PCO. Coming soon, ano, an aton mga kaupod ha PIA. Siyempre, an aton mga ka-RP, aday ASM Jean Nabelon, nga pirmi nagkakalo para forever gwaping. Ulit, ASM Jean. Para pirmi pagits. Ingon pa ni Jennifer, "Gwapo man diay, Sir Jean." Oh, yeah. Basta mga taga-RP, mao jud na. Balitaw ngada liwat kan Sir Clody. Oh, maadyong buntag. Ngan ngada, siyempre, hadton nakatutok yana, hadton mga loyalista han Good Morning Eastern Visayas. Maupay, mabaysay, maadyo nga morning. An ngaran po ito namon ni Sam, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, nga nag-birthday kakulop. Waiting kami pa-birthdayhan. Happy birthday. Blessing pa more. Yes, Kuya Yudes. Ngan han amon liwat didi super understanding nga admin ni Kuya Buboy Ruben. Ngan han amon didi super techie nga engineer, Engineer RV De Dios. Siya yana iton aton ka-partner apan Miyerkules nga edisyon hiton Good Morning Eastern Visayas. Didi ha amon, mga ka-RP, in maupay didi iton amon panahon. Kon ikukumparar han Domingo, Lunes, ngan kakulop. May-ada mga arom, pero may mga clouds, pero diri hiya nag-iiritom. Busag la hiya. Tapos, sugad-sugad kon diri maglulubad hin magigin madagaang it sirak ni Mister Sun. Ngani siring didi hiton amon City Disaster Risk Reduction and Management nga buhatan, pirmi iton hira naga-update early morning and afternoon hiton Borongan City Daily Weather and Air Quality Outlook. Nasiring didi nga iton amon amount of rainfall ha syudad han Borongan ada 3.2 milliliters, at tapos adton chance hiton pag-uran ada la 0 to 10%. Adton heat index naman, 21 to 28 degrees Celsius. Tapos an amon air quality is good. Thanks much. Ngada hiton marigbong pa namon nga kakahuyan. Didi ha amon pagtagapasi orden, big check liwat. Damo nga salamat ngada hadton amon mga kasugbong han men in uniform han PNP. Talagang kinikita namon ini hira didi hiton amon mga kakalsadahan didi ha syudad han Borongan. An pagtagakuryente, so far, waray liwat abiso hin power interruption. Maliban na la danay may tigda nga mga pagpisek hit kuryente, o di ngani bisan didi ha estasyon, usahay tigda kam nakaka-eksperyensya hin single phase nga daloy hiton kuryente, pero aksyon agad liwat adton maintenance crew hiton SMLCO. Masasarigan always. Tapos pagtaga tubig, sige pa man an uran na naglabay nga mga adlaw. Pero asya da may it nagbububunek, nana ini udong it pag-pump dida hiton mga water sources it Borongan Water District, dara nga lubog, turbid. Waray pa man ini nira ekipahes para magin matin-aw iton tubig ha panahon nga lubog, hilabi na nagbububunek. Ugaring didi ha iyay, ambot kon sugad liwat iton iyo naeksperyensyahan, pero didto man gud ha Leyte, kanda Sir Claudy Cayunda, kanda at Ma'am Dalia, in sugad liwat ada kanda Sir Jean. May mada-mada niyo self-sufficiency ta rice. Kami didi kay nadepende man la kami hin hiton pag inaabot didi ha am nga bugas, daw may nam didi mga rice granaries, pero diri man nakakasapong hiton amon need. Man ngurutob-ngutob hiton aton mga kababayan didi hit kamahal hit presyo hit bugas. Kahuman, ati kuno, didi hit bawbaw hit sako, okay. Pagkadto na nim hit katunga hit sako, diri na hiya okay. Parehas man iton adi aton mga motorista, ilabi na an mga trike driver. Basta ita nagamit hiton gasolina, natibog. Asya liwat iton ira arungot hit pagminahal hit presyo hiton petroleum products, ngan may liwat naton didi kinikita nga mga gasoline station nga diri nagbubutang man ta adton presyo kon tagpira na yana it ira mga pagbalidya it petroleum product. Sa siya, mga kapatid, dito namon didi gin-abaga ito namon mga kababayan. Ngani nagapatawag ano hin kadagmitan nga press con adto namon City Mayor, hi Sir Diane Agda, may kalabutan han pagsayod kun ano adton mga pitad nga pagbubuhaton han lokal nga pamunuan. Ngani lakip iton hit igbabalita hadton aton mga ka-RP. Didi hiton mga programa hiton istasyon, DYES Radyo Pilipinas sa Borongan. Ngan speaking of mga balita, adi an amon ipapatikim nga mga notisya nga nahikay hadton aton mga arisgaduhan nga mga ka-RP dida DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Eto. TESDA Eastern Samar, nagamit hin 100% an 72.4 million pesos nga scholarship fund han 2025, 2,599 nga Estehanon nabenepisyohan. Samtang konstruksyon han 69 kV subtransmission line tipakadto ha Guiuan, kasado na sumala han ESAMELCO. Han natad naman hiton pagtaga disaster preparedness DRRM benchmarking activity, gindumara han Borongan CDRRMO, dida naman ha Leyte, ha Pintuyan, Southern Leyte. Pira la ini hadton mga balita nga amon i-share, unina hiton ikaduha nga paypay hiton Good Morning Eastern Visayas. So, mga ka-PCO, mga ka-RP, dida la kam. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghang salamat, Ate Sok, sa imo nga pasyon nga impormasyon. And good morning pud ta sa ato nga mga kaubanan diha sa DYES Borongan, led by Ate Ruth, Ma'am Ruth Abunda. Yes, biyahe kita ngadto sa Calbayog City. Kumusta ang panahon ngadto, mga nag-una nga balita? Sa atong siren, pinaagi kang ASM, Sir Jean Navilon. Yes, Sir Jean, good morning. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghang salamat, kauban na Dalia ug sa bug-os nga pwersa sa DYESL Sugod, Southern Leyte sa pagpauna ni Station Manager Dindo Alaras. Sugod man, good morning kan kaupod Sook ug bug-os nga pwersa san DYES Radyo Pilipinas sa Borongan City. Ngan kan Sir Glody san DYDC FM sa Visca, Baybay City. Good morning. Didi sa siyudad sa Calbayog, kaupod ko yana sa kontrol si Engineer Reyes. Ngan maupay yana an kamutangan san panahon didi sa Calbayog. Nagpaparayaw san iya karanggat ngan kahayag si Haring Adlaw. Maadlaw yana didi sa amon sa siyudad sa Calbayog. Ngan sa highway naman, masyado nga traffic yana nga pangurason. Sa peace and order situation, nagin mahimyang an siyudad sa Calbayog, waray mga untoward incidents sa naglabay nga 24 hours. Sa pahibaro san Calbayog Water Company para sa aton mga natitigdaan sini nga paghataas san sukot san tubig. Tungod ini san ginpatuman tinikangan Marso 1, 2026 nga environmental fee, ekwibalente ngadto sa 9.29% san basic charge kan epektibo dida sa Marso nga water bill. Ini nga kabaraydan an ginimplementar subay san Republika Akta numero 9279 275 o Clean Water Act of 2004, LWUA Board of Trustees Resolution Number 8 Series of 2026, City Ordinance Number 2023-09-016, sugad man subay san CCWD Board Resolution Number 199 Series of 2026. Damo an nagrereklamo sini nga mga concessionaires kay tigdaan daw la, ngan waray igpailarom sa public hearing. Ini nga environmental fee an magsusuporta san kanan syudad Septage Treatment Plant Program. Masisiguro an proper treatment san household water, wastewater, prevention of river and groundwater contamination, promote public health and sanitation, support long-term environmental sustainability efforts in our city. Nga nadugang pa nga pahibaro tikang sa Calbayog Water. Notice to all concessionaires san Calbayog Water Company. Padayon yana, nagpapasigi an water para sa water availability ngan pressure improvement project dida sa Barangay Trinidad, Basud ngan Sitio Panuhugan as of March 9, 2026. An nagpapadayon nga improvement project an yana gindudumara sa Barangay Trinidad, Basud ngan Sitio Panuhugan para makukusog an water availability ngan pressure dida sa iton nga lugar. Panghuna nga trabaho, naglalakip san concrete breaking ngan preparation para sa instalasyon sa nesesaryong materials ngan pipeline components para masuportahan an improvements ngadto sa water service dida sa iton nga lugar. Sa pagtagakuryente naman, mga kasangkayan, didi sa FB page san Samelco 1, adi adton mga pahibaro. Ngan gin-notice of scheduled power interruption. Power advisory, yana para ini yana nga Marso 13. Adi an ini nga pahibaro magkakamay-ada san pagparong san serbisyo san kuryente yana nga Marso 13, Biyernes nga adlaw, tikang alas 12 san udto ngadto alas 5 san kulop. Sa mga barangays dida sa Natimunan ngadto Matuguinao, Samar. Tungod ini san pagliwan san usa nga naruba nga poste ngan leaning primary poles hito structure sa Barangay Pizarro, Gandara, Samar. Pagliwan san primary line bare to insulated at Santo Niño, Gandara and Maslog, Matuguinao. Line clearing sa Burabod ngadto Matuguinao. Yana liwat nga adlaw, sa Biyernes, sa Marso 13, alas 9 san aga ngadto alas 5 san kulop, waray kuryente an Barangay Nabang yana nga Biyernes. Tarabukan ngan Kapakuhan tungod ini san pagliwan sa naruba nga primary pole sa Barangay Sinigman Occidental ngan Mag-ubay. Instalasyon san distribution transformer sa Barangay Sinigman Occidental, line clearing sa Barangay Sinigman Occidental ngadto Tarabukan. So, iba pa nga pahibaro tikang sa Samilco 1, ini la, maula ini an power interruption, no? Didto la sa, tikadto sa Matuguinao ngan didi sa Oquendo Right River. All right, para naman sa aton mga headlines nga ig-share san Radyo Pilipinas Calbayog niyan sa second 30-minute stretch san Good Morning Eastern Visayas. At adto na mga natirok nga headlines san DYOG News Bureau. Calbayog, ginpakusog an youth empowerment pinaagi san City Youth Development Programs. Fire Square Roadshow ginpangunahan san BFP Calbayog City Fire Station. Kasumpay san pag-obserbar san Fire Prevention Month. Durante san ginbuhat nga Tara Basa Capability Building Activity, Alkalde san Calbayog gintagan duon sa iya mensahe an importansya san literacy. Amo adto aton mga headlines, mga detalye katukiban niyan sa second half san Good Morning Eastern Visayas, alas 8:23. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghang salamat, Sir Jean Navilon, sa imo mga impormasyon. Atong oras, mga higala, alas 8:23 sa buntag. Good morning dayta kang Sir Domenador Gula Padon ug kang Sir Bernardo Gotardo nga nagtan-aw karon sa ato nga live stream. Og alang dinhi sa update diri sa dakbayan sa baybay. Uy, good morning diay sa atong mga suking tigpaminaw gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa mga ka-DYDC, mga ka-RP, welcome ning atong programa ang Good Morning Eastern Visayas. Og sa ngalan